Asa ka dro? Asa man ka? Magunsa man? Maligo magkabo. Maligo ka magkabo. Ha? Maligo ka karon. Kamura day kaus-kaus sa una diredro. Na mura. Ug muuwan kinsa may mukaos ninyo. Kamurang gihapon. Na di day mo mahadlok. Dro. Di day mo mahadlok di ay. Ha? Hala dro. Tanawa lagi. Ah. Di, lagi ta diri mo agi. Tagak man taan hiyo, oy. Ha? Hapit ko matagak din ha, oh. Moto lagi ta agi. Adto agi. Ingon bitaw ko nimo. Hugasi po diri. Ikaw good, big boy naman ka. Di lagi kapoy dro. Anang Magkabo. kapoy. Na, muray gidangat. Diin manigikan ng tubiga, dro. Ha? Diin manigikan ng tubiga. Swimming pool. Swimming pool. Swimming pool bita. Nain yung imnon. Mainom day kag swimming pool. Ah, Na, muray gidangat ning bataan. Daghan na kag kagaw. dili ni swimming pool. Mao ingon ka swimming pool. Ari na. Ana. Pagtarong Andro, pagdali na Andro. Baka nanuo. Ayo pagbasa-basa dro. Kay giubo ra ba ka? Di day ni mo punon. Na. Ha? Dito ako ray daan na bitaw, punala man. Ako'y daa sa duha. Kamu abot at tumbay. Ako magda. Ah. Tumbay. Ah. Dili ka kadahog. Wa pa man na puno. Puno nang guna. Wa pa puno na day na di ay. Ang usa na pud. Lami na yung nana. Unsa may mong gipangita? Nana ba? Ah, sagdi na laman. Ah, nagbasa-basa naman kadro oy. Baka kuwang git. Si Papa dah agud ale. Ano na to ni Papa?